إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun wa yamlikul hurru thalatha tatliqatin wal abdu tatliqataini. Qala al-musannif, ini pembahasan baru tapi masih seputar tentang pernikahan. Di pertemuan sebelumnya kita membahas tentang tolak bid'ah dan tolak sunnah, atau tolak bid'i dan tolak sunni. Nah, apa saja dan bagaimana ketentuan hukumnya? Nah, itu kemarin kita bahas di pembahasan tentang tolak bid'ah dan tolak sunnah, atau tolak bid'ah dan sunni. Selanjutnya musannif, qala al-musannif faslun wa yamlikul hurru thalathat tatliqatin. Dan adalah al-hur, orang yang merdeka, maksudnya ini lakian lah. Laki-laki merdeka itu memiliki berapa? Thalathat tatliqatin, ada tiga talak. Ini seorang laki-laki merdeka. Jadi memang di masa lalu itu status masyarakat paling kada ada dua, al-hur lawan al-abd, hamba sahaya. Hamba sahaya ini ada nang lakian, ada yang bebinian. Nah, status hamba nih. Jadi waktu itu ada masih, makanya ulama menulis kitab, mengarang kitab berdasarkan zaman itu kan ada. Jadi secara umum budak itu setengah daripada orang merdeka hukumnya itu, nah dipermudah tuh budak. Termasuk masalah tolak. Jadi budak ini memang diatur dalam Islam gitu, perbudakan nih. Dan banyak kafarat ketika melakukan kesalahan, itu salah satunya hukumannya memerdekakan budak. Termasuk kayak orang puasa lalu jimak di tengah hari bulan puasa. Nah, ini hukumannya memerdekakan budak. Itu budak ini kan diperjualbelikan, dan budak ini adalah aset bagi tuannya. Bolehlah budak ini kawin, boleh, tapi sesama budak. Nah, kalau yang perempuan budak nih, amah, bahasanya amah. Namun pian rancak mendengar di tasmiyah bahanu ada disampaikan, ya amatallah samaituka bima samakallah. Ya amatallah, ammah itu artinya budak. Kayak abdun juga, Abdullah, hamba Allah. Abdun, hamba. Kalau bebinannya amah, amatun, amah. Jadi budak perempuan itu bilanya ditukari ini, itu kan milik tuannya. Nah, budak yang ditukari atau sudah jadi milik seseorang itu boleh diwata, dijima boleh. Ini nukar budak diwata itu boleh hukumnya. Nah, bilanya diwata jimak nih budaknya tadi, sakalinya betianan. Imbah betianan nang budak tadilah budak bebinian beranak. Nah, budak tadi statusnya jadi berubah. Apa ngarannya? Ummu walad ini merdeka bila tuannya tadi meninggal. Nah, itu statusnya. Jadi macam-macam. Mungkin ingat sudah mengisahkan atau belum lah. Jadi waktu di zaman Nabi itu ada ngarannya budak Barirah. Barirah ini budak, enggak ada salah, Siti Aisyah radhiyallahu anha. Barirah ini kawin lawan budak juga, budak lelakian. Sudah. Lalu
budak si Barirah ini dimerdekakan oleh tuannya, tuan siden yang bisi siden dimerdekakan. Jadi hukumnya apabila budak lakian budak bebinian, budak lakian itu abdun, budak binian itu amatun, ini menikah sama-sama budak nih. Lalu salah satunya ini merdeka, namun yang dalam kasus ini Barirah ini merdeka, maka pernikahannya itu otomatis berhenti gitu. Nah, Barirah ini ketika merdeka diputusnya pernikahan tadi, ya memang putus gitu. Nah, sekalinya nang laki tadi masih sayang benar lawan Barirah. Dalam riwayat itu disebutkan nang laki ini mengumpati Barirah kemana-mana gitu, supaya bebulikan. Nabi Muhammad sampai kasihan, maras melihat lakian tadi. Barirah ke pasar mengumpati Barirah kemana-mana. Lalu Nabi menakoni si Barirah tadi, kayak apa Barirah mau nikah bebulikan lawan laki? Lalu jar Barirah, pian ini Nabi saran kah atau menyuruh kah? Bilanya menyuruh kan sami'na wa ata'na, atau bila saran jalan. Ujar Nabi, ana syafi', saya hanya menolong aja, anak membantu aja. Lalu ujar Barirah, la hajati lahu, aku tidak ada hajat, kada perlu bebulikan. Oh, kayak itu kada aja Nabi. Nah, itu budak. Itu jadi dari status budak. Pokoknya hukumnya berbeda lawan orang merdeka. Budak ini bilanya lari dari tuannya, hukumnya dosa besar. Jadinya budak nih, lalu melarikan diri dari tuannya, nah itu termasuk dosa besar. Karena ini kededa budak nuh ini, jadi mendengarkan penjelasannya kita. Karena kalau dicari contohnya, pembantu bang budak jar, lain, itu orang begawe, lain budak itu. Jadi budak ini dirinya seorangnya kada bisi, nah itu, nya kada bisi dirinya seorang, nya kada kawa hendak ke sini, hendak ke situ kada kawa. Itu terserah tuannya atau budak. Yang dasar di hukum syariat budak tuh nah kayak apa, nah kayak itu. Ini kada lagi. Wa yamlikul hurru salasata tatliqat. Jadi kalau orang merdeka itu memiliki 3 kali talak. Jadi maksudnya sampai talak 3 habis kisahnya. Wal abdu tatliqatain, sedangkan seorang hamba itu hanya memiliki 2 kali talak. Ini hamba yang kawin lah. Sudah, itu masalah talak. Lalu selanjutnya wa yasihhul istithna'u fit talaqi idza wasalahu bihi wa yasihhu ta'liquhu bis sifati wasyarti. Wa yasihhu al istithna fit talaqi idza wasalahu bihi, dan sah istisna dalam tolak bila disambungnya. Istisna itu bahasa Arab, namun bahasa kita itu pengecualian. Sah lah nangka itu sah. Ini kayak misalnya ka'an yaqula li zaujatihi anti taliqun salasan illas natain sahha wa waqa'at talqah wahidah. Jadi misalnya ada seseorang berkata kepada istrinya, kamu saya talak 3 kecuali 2, atau kamu saya tolak 2 kecuali 1. Nah, kayak apa tuh jar hukumnya? Hukumnya sah talaknya dan wa waqa'at talqah wahidah. Jadi misalnya ada orang menyambat, ikam mau talak 3 ke istrinya lah, misalnya ikam mau talak 3 kecuali 2, ya itu berarti talak 1. Boleh lah istisna kayak itu, pengecualian boleh. Sah aja kayak itu. Qala alaihi salatu wassalam man a'taqa wa talaqa wa istathna falahu sunyahu. Istisna'u. Jadi bilanya ada pengecualian itu sah. Orang ini mentalak tapi pakai pengecualian itu sah. Kutalak ikam 2. Kutalak ikam 2 tapi 1 aja sebujurannya. Nah, 1 berarti. Kada kayak orang tegasut menalkin. Apabila datang 4 orang malaikat
ketahuilah duanya palsu, tagasut menyebat ampat. Aturannya 2 aja. Nah, amun mentalak pang tagasut tadi lalu dikurangi, nah itu sah. Wa yasihhu ta'liquhu bisifati wasyarti, dan sah juga di talaknya tuh pakai ta'liq. Kayak apa gerang? Misalu ta'liqihi bisifah kayaqula anti taliqun fi syahri kadza. Kamu saya talak bilanya tiba bulan ini. Nah, misalnya kamu saya talak apabila tiba bulan Jumadil akhir. Nah, misalnya kayak itu. Itu sah kayak itu. Sah. Atau au idza nazalatil matar. Nazalatil amtar. Bilanya turun hujan ikam kutalak. Nah, ikam kutalak bilanya turun hujan. Nah, itu jatuh talaknya. Ikam kutalak bilanya dajjal keluar. Nah, ini jauh benar. Jadi bilanya pakai sifat tuh boleh. Fatut laku inda tahaqquqi sifat. Jadi bilanya sifat atau kriteria yang diucapkan tadi terjadi, maka talaknya sah. Ikam kutalak bilanya tulak keluar kota. Nah, iya tuh. Wa misalu ta'liqihi bisyarti, apa dan talak ditaklik tapi pakai syarat, ka'an ayyaqula laha idza dakhalti ad-dara fa anti taliqun. Bilanya ikam masuk rumah maka ikam mutalak. Nah, ya juga. Jadi pernah ada kejadian zaman bahari di kalau salah zaman Imam Syafi'i, ada seorang laki-laki datang kepada Imam Malik, ujar ulun memadahi bini ikam kutalak bilanya muhaikam kalah bungas lawan bulan purnama. Jadi dalam bahasa Arab itu perumpamaan kecantikan itu badar. Badar itu bulan purnama, bilanya hilal itu bulan sabit. Hilal belum terlihat ya, maksudnya bulan sabit. Al hilalul ahmar ada olah tim emergensi. Al hilalul ahmar itu bulan sabit merah. Hilal itu bulan sabit, tapi badar itu bulan purnama. Perumpamaan kecantikan sesuatu itu pakai badar. Makanya tala'al badru alaina min saniyatul wada. Nah, itu. Jadi ada laki-laki ini mentalak bininya, ucapannya, kamu saya tolak apabila tidak lebih cantik daripada badar, daripada bulan purnama. Jatuhlah tolak ulun. Lalu dipadahi jatuh karena muhabinikam pasti kalah lawan bulan purnama. Sedih hai. Lalu dikau Imam Syafi'i, kenapa tadi kisahnya? Ulun bepadah, ulun memadahi bini, ikam kutalak bilanya kalah bungas lawan bulan purnama. Lalu daripada Imam Syafi'i, engkau salah sih dia namadahi. Itu belum mentolak lagi. Kenapa? Soalnya dalam Al-Qur'an dijelaskan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh jar Allah Ta'ala kami ciptakan manusia itu fi ahsani taqwim, makhluk yang paling bagus dah. Jadi bilanya makhluk Allah Ta'ala di muka bumi ini paling baik apa? Paling bagus manusia. Nah, kada jatuh tolak. Nah, kada jadi. Ini yang bilanya talik. Ikam ku talak bilanya di Banjarmasin turun salju, kada ada turun salju. Nah, kada jadi berarti. Daripada aja. Tapi nangka itu sah. Bilanya ada nangka itu pina lain tapi sah. Karena memang tolak ini begayaan jatuh jua tuh. Jadi kalau digayakan termasuk nampi nama lain tadi. Kamu ku talak bilanya Banjarmasin banjir sangatnya tahun 2021. Itu. Jadi bilanya pakai istisna, pakai sifat atau syarat itu jatuh seberataan. Selanjutnya wala yaqa'u at-talaqu qabla nikahi, dan tidak jatuh tolak sebelum ada pernikahan. Ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nazra li ibni Adam fi ma la yamlik wa la itqalahu fi ma la yamlik
wala talaqa lahu fi ma la yamlik. Jadi ujar Nabi, tidak ada nazar bagi manusia sesuatu yang tidak dia miliki. Inya benazar tapi inya ada bisi itu lain kekuasaannya nawa. Atau inya nak memerdekakan budak tapi budak orang kawalah ya nawa. Sama kayak orang hendak mentolak tapi belum menikah, belum kawin, ikam ku talak. Nah, kawin dia belum, nikah aja belum. Nah, itu kada jatuh. Kada dihitung. Ada orang hendak nikah sebelum nikah, ikam ku talak, sah lah aja. Ya kada sah karena belum nikah. Wa arba'un la yaqau talaquhum. Dan ada 4 macam yang tidak jatuh tolaknya. Ada 4 macam. Jadi maksudnya bilanya ini mau capakan, talaknya kada jatuh. Yang pertama as-sobi, kakanakan. Jadi zaman bahari ini kayaknya adalah kakanakan itu dikawinakan, kakanakan tuh nah. Nya belum ada undang-undangnya mungkin bahari itu. Kakanakan dikawinakan. Yang kedua majnun, orang gila. Jadi bilanya ada orang 2 laki bini, nang laki gila. Lalu nang laki gila itu bepadah hikam ku talak, jatuhlah talaknya kada karena gila. Ini gila, kada masuk. Karena gila kada dianggap. Apalagi wan naim, orang guring. Nah, maigau. Lalu bepada hikam ku talak, jatuhlah talaknya kada orang guring. Karena orang guring ini rufi'al qalam. Orang guring ini diangkat kada berdosa orang guring. Kecuali orang guring ini, orang guring kakanakan itunya kada berdosa. Orang gila kada berdosa kecuali melakukan hal-hal yang merugikan orang lain atau merusak fasilitas orang. Nah, itu wajib ahli warisnya keluarganya mengganti. Contoh misalnya ada orang gila. Orang gila ini ambil batu menawak rumah orang, pacah kacanya. Berdosa lah orang gilanya, kada berdosa. Wajib lah keluarganya mengganti, wajib. Jar tuan rumah, kenapa pacah? Kacaku nih, dasar orang gila, jar dasar gila ya sidin. Wajib lah mengganti keluarganya, wajib. Karena itu merusak fasilitas. Atau ada orang guring, maigaunya, imah maigau itu apa ngarannya nih? Mematii ayam orang, dicekeknya ayam orang mati, wajiblah mengganti, wajib. Karena apa? Karena itu mengganggu fasilitas. Berdosa lainnya, kada dosa, tapi wajib mengganti. Karena itu mengganggu fasilitas. Gue ngigaunya nah. Soalnya ban orang di kempesinya berdosa lah, kada berdosa. Cuma yang wajib mengompakan. Itu orang garing. Lalu apa lagi? Nah, ini yang mungkin juga terjadi wal mukrah. Mukrah ini adalah orang yang dipaksa. Orang yang dipaksa. Ada orang dipaksa untuk mentolak, sahlah tolaknya kada. Orang dipaksa ini mukrah. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, innallaha wada'a an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaih. Sesungguhnya Allah taala wada'a an ummati ini kada menganggap, kada menulis dosa orang yang tersalah, kada ingat lawan yang dipaksa. Dipaksa itu kada masuk. Jadi waktu Nabi pertama berdakwah itu banyak orang-orang, istilahnya orang-orang biasa yang tidak memiliki pangkat itu masuk Islam, termasuk budak. Ada ngarannya Bilal, ada ngarannya Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir ini termasuk orang lemah, orang menengah ke bawah, orang biasa aja di Mekah. Bilal ketahuan tuannya bayi Islam disiksa, dijamur di tengah hari di padang Arab situ, padang pasir. Dia naki awak batu sampai sini mengucap Allah ahad kayak itu lagi kena awak. Tapi mbahnya dimerdekakan Sayyidina Abu Bakar, beres aman. Tapi Bilal memilih biarnya disiksa. Penting ini. Nah, si Ammar bin Yasir ini Sidin disiksa sekeluargaan. Ngaran Sidin kan Ammar, Abah Sidin Yasir. Abah Sidin Yasir disiksa sampai mati. Mama Sidin Sumayyah disiksa sampai mati.
disiksa nih nah karena berislam. Si Ammarnya bang disiksa juga. Cuma waktu disiksa si Ammar ini berucap apa kata-kata yang memuji berhala, mencela Nabi Muhammad. Namun bahasa sederhananya kata-kata kafir lah itu. Lalu imbahnya tadi ampe disiksa orang kafir Quraisy. Lalu sidin menangis mendatangi Nabi. Nabi jar kayak apa nasib ulun ini, tadi ulun disiksa kada tahan lagi. Lalu ulun bepadah anak menyembah berhala, memuji berhala, lalu menyembah tipian kayak apa ulun ini statusnya. Nah, yang turun ayat yang waqalbuhu mutmainnun bil iman, bilanya terpaksa tapi hatinya tetap beriman, itu ada dianggap apa-apa. Ini ngarannya mukrah, orang yang terpaksa. Jadi bilanya ada orang terpaksa mentolak, tolaknya kada sah. Dah bab hanyar lagi faslun wa idza talaqa imra'atahu wahidatan aw isnataini falahu muraja'atuha ma lam tanqadi iddatuha. Bab hanyar ulang faslun wa idza talaqa imra'atahu wahidatan, apabila seorang laki-laki mentolak istrinya tolak satu, awis nataini atau tolak dua, falahu muraja'atuha, maka dia boleh rujuk kembali, boleh, tapi selama masih tolak satu dan tolak dua. Malam tanqadi iddatuha, selama masa iddah si perempuan tadi, masa iddah si istri tadi belum habis. Ini kayak di surah Al-Baqarah ayat 228, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islaha. Yang dimaksud rad di sini adalah raj'ah, rujuk. Ada riwayat dari Abdullah, wa kana Abdullah bin Umar, wa kana Abdullah talaqa tatliqah. Jadi Abdullah bin Umar ini mentalak talak satu. Di riwayat lain, kana Ibnu Umar idza su'ila an dzalika qala li hadihim amma in talaqta imra'ataka marratan aw marratain fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarani bihadza ay bi muraja'atiha. Jadi waktu Sayyidina Abdullah bin Umar ini dikisahkan waktu Sayyidina mentalak itu talak satu, disuruh Nabi untuk merujuk lagi. Nah, artinya apa? Rujuk itu bisa dilakukan selama masih talak satu atau talak dua. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talaqa Hafsah tsumma rajaha. Nabi pernah mentalak Hafsah, kemudian Nabi rujuk kembali. Jadi rujuk itu boleh cuma di talak satu dan talak dua. Di riwayat lain ini masih dari Sayyidina Umar, annahu suila amman talaqa imratahu tatliqatain wan qadat iddatuha fatazawwajat ghairahu wa faraqaha thumma tazawwaja al-awwal faqala hiya indahu bima baqiya minat talaq. Jadi Sayyidina Umar ini takuni orang yang mentalak istrinya tolak dua, wan qadat iddatuha. Jadi kayak ini nah, kan tolak tuh 3 kali batasnya. Jadi ada orang nih mentalak istrinya sekali masa iddah rujuk, ditolaknya lagi, tolak dua tuh berarti ditolaknya pas masa iddah kada dirujuk, kada ingat kayak apakah sudah. Lalu nang bebinian tadi merasa kada dirujuk, kawin pulang ke lain, kawin pulang sudah. Apa ngarannya nih, sekalinya cerai pulang lawan laki yang kedua tadi. Apa yang digawe nikah ulang lawan suami pertama. Nah, itu watakunu ma'ahu
ala ma baqiya minat tolak. Jadi tolaknya itu masih tersisa 1. Kan tadi sudah 2, kawin pulang ke lain, bahasa pulang membuliki. Kan tadi sudah 2, tersisa sebuting pulang talak 3. Itu. Cuma bilanya talak 1 masih masa iddah boleh dirujuk. Tapi bilanya habis masa iddah hendak bebulikan pulang kawal ya dirujuk kada kawa. Wajib apa? Nikah basa. Wajib nikah basa. Nah, itu dah. Itu yang talak 1, talak 2. Bilanya yang talak 3 Bang kayak apa? Talak 3 tuh kayak apa? Fa in talaqaha salasan lam tahilla lahu illa ba'da wujudi khamsi syara'id. Tapi bilanya sudah talak 3, sang suami sudah mentalak 3, itu kada boleh bebulikan kecuali memenuhi 5 syarat. Sudah talak 3 nih, sudah talak 3, hendak bebulikan pulang kawalah. Kawa asal memenuhi 5 syarat. Apa 5 syarat itu? 1. Inqidha'u iddatiha minhu. Yang pertama, inya tuntung masa iddah daripada suami yang pertama tadi. 1. Lalu yang kedua, istrinya tadi, bininya tadi harus kawin lawan orang lain. Kawin lawan orang pulang. Sudah talak 3 lah. Kayak apa caranya bebulikan? Pertama, harus habis masa iddahnya. Lalu yang kedua, bilanya bininya habis masa iddah, harus kawin lawan orang. Kawin. Imbah kawin apa? Nang laki hanyar tadi itu wajib mendukhul, menjima. Wa isabatuha. Isabatuha tuh bahasa nyamannya bujuran dijima. Kada kikisahan aja. Nah, imbah itu hanyar wa bainunatuha minhu wan qidau iddatiha minhu. Lalu ditalaknya kayak itu, ditalaknya oleh suami kedua, tuntung masa iddahnya, nahnya suami pertama kau bebulikan. Nah, ini benar. Jadi kisahnya zaman Nabi Bahari. An Aisyah radhiyallahu anha, ja'at imratu Rifa'ah al-Quradi an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat kuntu inda Rifa'ah fatallaqani fa'abatta talaqi fatazawwajtu Abdurrahman bin Zubair innama ma'hu mithlu hudubati thawb faqal aturidina an tarji'a ila Rifa'ah la hatta tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailatak. Jadi kisahnya ini kisah nyata di zaman Nabi. Ada seorang sahabiat perempuan datang lawan Nabi. Ulun ini dahulu bininya Rifa'ah. Jadi nang laki itu ngarannya Rifa'ah. Ulun dahulu bini Rifa'ah. Lalu Rifa'ah itu mentalak ulun. Talak 3 ujar bebinan tadi. Nah, talak 3 kan. Lalu ulun kawin pulang lawan lakian lain. Ngarannya Abdullah bin Zubair. Abdurrahman bin Zubair. Sudah. Cuma kayak ini bagus benar bahasa hadis. Ampun Abdurrahman itu kayak ujung baju. Orangnya ujung baju tuh kayak apa yang mencontohkan ya lah. Nah tapi ini aja nah kayak ujung baju. Nah itu tak. Ampun Abdurrahman itu bahasa hadisnya ampun Abdurrahman itu mislo hudubati saub. Nah kayak ujung baju. Entah halus atau lamah atau halus, maunya itulah kayak ujung baju. Lalu ujar Nabi, aturidina antarji' ila Rifa'ah. Ikam hendak bebulikan pulang kalawan Rifa'ah. Amun hendak bebulikan kada aja Nabi. Bilanya hendak bebulikan ikam harus hatta tadzuqi usailatahu wa yadzuqu usailatak. Kamu boleh kembali ke Rifa'ah, syaratnya kamu harus merasakan manisnya madu Abdurrahman tadi, maksudnya hubungan badan. Dasar bujur hubungan badan. Nah itu. Jadi kada boleh sekedar nikah biasa aja ada. Jadi memang harus hubungan badan. Mun bahasa kita ngarannya ya becina buta. Nah, kayak itu.
Nah, itu bilanya sudah ditalak, talak 3. Jadi wajib menikah lagi dengan laki-laki lain. Nah, jadi bilanya kadaka itu Bang ya Pak, kadakawa. Makanya at-thalaqu tuh ada 2. At-thalaqu di sini di ayat tadi disebutkan at-thalaqu marratan. Tolak itu 2 kali aja. Lalu Bang yang ketiganya pilihan imsakun bima'ruf, menjaga benar jangan sampai ditalak lagi, atau tasrihun bi ihsan, bujur-bujur aja bepadah bahwasanya talak 3 sampai di sini aja kada ditarusakan. Jadi batas tolak itu 2 kali, maksudnya 2 kali nang kawa dirujuk, bilanya sampai ke 3 kali itu sudah ada kawa apa-apa lagi dah. Makanya dalam Al-Qur'an itu bahasanya at-talaqu marratan, tolak itu 2 kali. Bilanya sudah 2 kali, maka pilihan cuma 2, imsakun bima'ruf, imsak itu menahan, menjaga, bima'ruf dengan baik, pokoknya jangan lagi ditalak, dijaga bujur-bujur, atau tasrihun bi ihsan. Tasrih itu bujur-bujur bepadah, tapi baik, bujur-bujur bepadah itu. Bujur-bujur bepadah. Jadi kada boleh menggantung tuh, ada boleh. Jadi bahkan ada orang yang laki ini meninggalkan bini aja, mentalak kada, menafkahi kada. Nah, nang bini berdiam juga kada belapor. Nah, sakit benar toh. Makanya waktu nikah itu kita dijulungi taklik nikah. Nah, itu gesan menjaga-jaga. Jadi misalnya ada orang nih lakian mentalak kada, menafkahi kada, berdosa lah nya, berdosa yang nyata kada menafkahi. Itu nyata benar ada berdosa. Maka mengalihi pulang. Makanya semalam yang masalah tolak bid'ah lawan tolak sunnah itu, tolak bid'ah lawan sunni itu, supaya kada mengalihi nang bebinian. Supaya kada mengalihi bebinian. Bilanya mentalak, jadi waktu iddahnya tuh lakas tuntung atau kan bilanya lagi masa suci, lalu lakiannya menjima, imbah menjima lalu ditolak. Nah, itu tolaknya tolak bid'ah. Kenapa? Ya itu ngalih bebinian, telawasnya, apalagi bebiniannya betianan, gara-gara yang dijimak tadi makin lawas sampainya beranak. Cuma maksudnya bilanya lagi masa suci lalu dijima lalu ditolak, nih itu ngarannya tolak bid'ah ngarannya tolak bid'ah. Lalu selanjutnya faslun wa idza talaqa imra'atahu wahidatan awis lain. Faslun wa idza halafa alla yata'a zawjatahu mutlaqan aw muddatan tazidu ala 4 ashhur fahuwa mulin. Selanjutnya nanti di pertemuan berikutnya, apabila seorang laki-laki bersumpah tidak menjima istrinya, bersumpah tidak berhubungan badan terhadap istrinya, bagaimana hukumnya? Bahkan sampai 4 bulan kada dijapai-japai, kada dijimak, kayak apa hukumnya? Nah itu insyaallah di pertemuan berikutnya. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.